Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 10 fu oktober, dan ala sma ben fri bika un ben memre Marron Dei. Tapu a dei disi den sma fu Ndyuka nanga den wetiman poti anu skrifi ondro papira fu tapu a feti di den ben feti anga makandra. So tu den wroko di psa, dan den gwe go poti bromtyi na a monumenti fu 10 oktober 1776. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de, VP Ronnie Brunswijk ben de, ma owktu wan delegasia fu kownu di saka kmopo fu Afrika. 10 oktober di psa de ben de owktu 170 yari tak' den Sneisi brada fu wi doro na ini Sranan. A dei disi bigin nanga wan opo seremonia na ini Assuria High Rise Center. Difrenti Sneisi kulturu grupu ben sori san den kan. Ingi, buskondre, Yampaneisi nanga Hindustani grupu owktu ben sori san den kan du. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sori a tapu a prenspari anu di den Sneisi brada nanga den sisa fu wi abi na ini wi libi makandra. Glunder Simeon tapu 9 oktober di psa de meki sweri ini anu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi fu tron edeman fu den Aluku. A tori disi ben wan spesrutu tesi bika na ini a mofodei fu a Marron Dei a masra disi tron granman fu den Aluku. Difrenti sani a nyun granman disi du ini a ten di psa de na ini a dorpu Kotika na Lawaliba, pe a sorgu taki den sma fu den dorpu dape a go bun. Owktu a sorgu taki a Marron kulturu hori stan. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a e winsi a nyun granman bun furu koloku èn granlanti knapu na en baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.